Ɛli André Msili d yiwen wergaz i yesɛan azal ameqqran deg umezruy atrar n Lezzayer, lameɛna ur yettwassen ara akken yuklal. Laṣel-is d aqbayli, yemmut di lbaṭel. D acu kan, yeṭṭef amkan ameqqran di kra n tedyanin n umezruy n Lezzayer, ladɣa di tɛecret n 80. Deg wannar n tmagit, Ɛli Msili yexdem amecwar ameqqran di tɛecret n 70. Xas ini-d d netta i d-iṛebban lǧil imeɣnasen ara yessekren tafsut imaziɣen 1980. Deg wannar asertan, Ɛli Msili isdukkel Izzayriyen ikkaten ɣef tugdut, imi d netta i isuddsen timlilit n Ben Bella akked Ḥusin Ayt Ḥmed deg useggas n 87 di temdint n Londres di Legliz. Ɛli Msili teɣli-as tmiṭ deg useggas n 1940, deg yiwet n twacult taqbaylit izedɣen di Qlaɛa, yiwet n tɣiwant i d-yezgan deg umalu n Lezzayer Tamanaɣt. Asmi tekker lgirra n tmunent, Ɛli Msili yekcem-d d ilemẓi ɣer l'FLN. Deg useggas n 1960, yekcem ar le MALG, ittusemma le ministère de l'Armement et des Liaisons Générales, neɣ nezmer ad d-nini s teqbaylit, aɣlif n leslaḥ akked taywalt tamatut. Asmi tekfa lgirra, le MALG ibeddel isem, yuɣal d taɣlist taserdasant, meḥsub la sécurité militaire. Mbeɛd timunent, Ben Bella isbedd ddewla tamesbaṭlit di Lezzayer. D annect-agi yewwin Msili ad yejbed iman-is si l'FLN i wakken ad yexleq tirni n yiɣallen inemlayen, neɣ l'FFS, ddaw leɛnaya n Ḥusin Ayt Ḥmed deg useggas n 1963. Ɛli Msili yuɣal s tazzla d aqerru wis sin n l'FFS. Deg useggas n 1969, 29 n ssna di leɛmer-is, iruḥ ar tesdawit n Aix-en-Provence di Fransa bac akka ad iɣer azref akked tussna tasertant. Am netta am aṭas n Leqbayel nniḍen di lweqt-nni. Tidet kan, di zzman-nni aṭas Iqbayliyen i yeɣran azref bac akka ad uɣalen d ibugaṭuten. Xaṭer walan agdud aqbayli yettwaḥqer segmi d-telḥeq tmunent, ufan-d d abrid-agi kan ara yawin tilelli d lḥeqq i watmaten d tiyesmatin-nsen di tmurt n Leqbayel. Gar-asen yella Ḥusin Ayt Ḥmed, Ɛebdennur Ɛli Yeḥya akked Racid Ɛli Yeḥya. Ɛli André Msili yesṭali di Fransa, yuɣal d amasiḥi. Deg wannar n tmagit, Ɛli Msili d yiwen seg widak iqeddcen ɣef tmaziɣt di tɛecret n 70. Yerna nezmer ad d-nini d leqdic-agi i ineǧren abrid i tefsut imaziɣen 1980. S tidet, Ɛli Msili yettak afus n lemɛawna ameqqran i yimeɣnasen di lweqt-nni. Di taggara n tɛecret n 70, netta akked Ḥusin Ayt Ḥmed ttaken idrimen i yiwet n tdukla ixeddmen ɣef tmaziɣt umi qqaren Imedyazen. Imedyazen d tidukla isufuɣen idlisen akked iḍebsiyen s tmaziɣt, akken daɣen tesuddes les galas. D acu, Ɛli Msili ur yettɛawan ara kan s idrimen, yettɛawan daɣen s tiktiwin tisertanin. Di zzman-nni, Ɛli Msili imla-asen iberdan n tsertit i yimeɣnasen ilemẓiyen deg ugraw n tezrawin timaziɣin di tesdawit n Vincennes. Xas ini-d d netta i yebnan lsas i ttrebga-nsen tasertant. Gar ilemẓiyen-agi i d-yugmen aṭas n tmussniwin sɣur Ɛli Msili, yella Ḥend Saɛdi, Ɛacab Remḍan, Ḥasen Ḥirec akked Ferḥat Mhenni, i d-isuffɣen sin iḍebsiyen-is imezwura ddaw tdukla n Imedyazen. Ferḥat Mhenni yenna-d s timmad-is belli d Ɛli Msili i iqublen ameṣruf n sin iḍebsiyen-iw imezwura. Gret tamawt belli rebɛa yergazen-agi i d-bedreɣ d kra ismawen kan gar waṭas imeɣnasen iqbayliyen i yesɣer Ɛli Msili. Docteur Saïd Saɛdi ihḍer-d ula d netta ɣef Ɛli Msili. Yerra-yas tajmilt ɣef lemɛawna akked lefhama i d-yefka i lǧil imeɣnasen inuɣen ɣef tmaziɣt. Atah wacu d-yenna. Masse de jeunes critiques. Di zzman-nni, nekkni s ilemẓiyen nettqazam mliḥ adabu. Lameɛna ur nesɛi ara ttawil swayes ara nqabel ddewla. Cwi kan nufa-d Ɛli Msili. D netta i ɣ-yefkan tayet s waṭas. D netta i yegren assaɣ gar-aneɣ akked Ayt Ḥmed. Iweṣṣa-yaɣ-d d akken ur ilaq ara ad neffeɣ seg ubrid n lḥeqq d tezdeg, xas akken di lweqt-nni Lezzayer temmuger yiwet n teswiɛt d taseṭṭaft. Ɛli Msili yeṭṭef-aneɣ afus, imla-aneɣ iberdan yelhan, ama di tsertit, ama di ssira, ama di tiktiwin. Yal mi ara t-neḥwiǧ, ad t-id-naf ibedd ɣur-neɣ. Asmi nekcem s annar, nɣil kullec yeshel. Netta, xas d ilemẓi, yefhem belli weɛrent temsal di tmurt-nneɣ. Si tama nniḍen, Ɛli Msili yeldi ẓẓerb i tmuɣli-s, ur yeqqur ara uqerruy-is. Issen ad ibeddel ṛṛay-is, issen ad yeddu akked tarwa. Daɣen isbeggen-d yiwet n lemjerba isewhamen, nugem-d aṭas seg-s. I yis i nesker tafsut Imaziɣen mebla takriḍt. Ɛli Msili yefka ifadden i lǧil-nneɣ. Xas yemmut, amennuɣ-ines akked wazalen-is mazal ddren. D tasuta-nneɣ i iwerten agerruj-ines. Tura d nnuba-nneɣ ad t-nefk i lǧil i d-ileḥḥun. S tidet, rebɛa tgejda timeqqranin n tefsut Imaziɣen n 80, d Ɛli Msili i sen-isḥefḍen akk lumuṛ. Deg wayen yeɛnan ixeddamen, d Docteur Saïd Saɛdi i ten-isuddsen, i ten-iskecmen ar tmesbaniyin akked isundiden n tefsut Imaziɣen. Deg wayen yeɛnan inelmaden n tesdawit, d iselmaden Ḥend Saɛdi akked Ɛacab Remḍan i ten-isuddsen. Akken daɣen d Ḥend Saɛdi i yerḍen Mulud At Mɛemmer ar tesdawit n Tizi Wezzu i wakken ad yexdem asarag ɣef tmedyazt taqbaylit n zik. Ger tamawt tasebṭel n usarag-agi i iceɛlen ifeṭṭiwej i tefsut Imaziɣen. Cette affaire de conférence. Tamsalt n usarag i nessuddes, ur nebni ara akkagi ara teffeɣ. Zik nekkini lliɣ d anelmad n Mulud At Mɛemmer. Imir-nni, ɛelmeɣ belli ad isuffeɣ yiwen udlis ɣef tmedyazt taqbaylit taqburt. Asmi yeffeɣ wedlis, qesdeɣ ad t-ɛerḍeɣ ɣer tesdawit. Mačči i wakken ad nesker tagrawla, maca i wakken ad ɣ-yehder ɣef leqdic-ines. Nsuddes asarag di 10 meɣres di tesdawit n Tizi Wezzu deg wass n letnayen. Ass-nni yuɣ lḥal ad nesraǧu ɣef 2. Nesraǧu, nesraǧu, netta yegguma ad d-yelḥeq. Nenna-yas ahat d l'encombrement i t-iṭṭfen deg ubrid gar Lezzayer Tamaneɣt akked Tizi Wezzu. Di zzman-nni ulac les portables, ulamek ad nẓer d acu i t-yesɛeṭṭlen. Nerǧa almi d 5 n tmeddit bac ad d-yaweḍ. Yenna-yaɣ-d belli ṭṭfen-t ijadarmiyen, belli iḥettem-it lwali n Tizi Wezzu ad isebṭel asarag. Lameɛna, imi nekkni s isdawiyen nettwasuddes akken iwata, nugi ad neqbel lbaṭel-agi. Ar ɣur-neɣ ur ten-id-iṣaḥ ara ad sbeṭlen asarag ɣef isefra n Leqbayel n zik. Lameɛna d acu ara nexdem? Nesqerdec ɣef temsalt, tusa-yaɣ-d tikti ad nexdem tamesbanit. Nehder akked inelmaden, ula d nitni teɛǧeb-iten tikti. Ihi, d taqsiṭ-agi i ɣ-yewwin, ama d iselmaden, ama d inelmaden, ad neffeɣ s iberdan i wakken ad ncetki ɣef usebṭel-agi. Deg wayen yeɛnan taẓuri akked yidles, d tizlatin n Ferḥat Mhenni i isekkren tafenṭazit akked leḥrara deg ulawen iqbayliyen imeẓyanen ɣef tmagit-nsen s waṭas. Amennuɣ nekkni ad t-nedhem ɣef izerfan-nneɣ. Kra yerẓan ad t-nessedhem s ifadden n tdukli-nneɣ. Amkan i yeṭṭef Ɛli Msili di tefsut Imaziɣen, yettemcabi ɣer wayen yexdem di taggara n tɛecret n 80 deg wayen yeɛnan amennuɣ ɣef tugdut. Deg wannar n tsertit, Ɛli Msili yexdem kra n leḥwayeǧ i d-yeglan s tmesbaniyin timeqqranin di tmurt n Lezzayer. Iger assaɣ gar ixṣimen n ddewla tazzayrit, isdukkel-iten mgal aɛdaw. S tidet, d netta i isuddsen lewfaq n Londres, i yeḍran di 19 dujanber n 1985 gar ukabar n Ḥmed Ben Bella, le Mouvement pour la Démocratie en Algérie, neɣ le MDA, meḥsub s teqbaylit amussu ɣef tugdut di Lezzayer, akked ukabar n Ḥusin Ayt Ḥmed, le Front des Forces Socialistes, ittusemma le FFS, neɣ s teqbaylit Tirni n yiɣallen inemlayen. Cette proclamation de Londres. Aberraḥ n Londres d tiɣri i usbeddi n tugdut di Lezzayer, ur izad, ur yenqis. Nger tamuɣli-nneɣ ɣer zdat. I wakken ad tezzuǧǧeg Lezzayer uzekka, ilaq widak ikkaten ɣef tugdut akken ma llan ad sduklen iɣallen-nsen. Xaṭer d tapluralit n wass-agi ara ineǧren abrid i tpluralit uzekka. Nous disons que la pluralité d'aujourd'hui est la garantie de la pluralité de demain. Si tama tayeḍ, di ɣuct n 1986, Ɛli Msili isnulfa-d yiwen uǧernan umi qqaren Libre Algérie, ideg ttarun iɛeggalen n sin ikubar-agi. Et nous avons également, d'une façon très concrète, Akken daɣen nesbedd yiwen uɣmis amaynut. Isem-is Lezzayer Tilellit. Aǧernan-agi yefka tawwurt i usqerdec ɣef temsalt n tugdut di Lezzayer. Le problème de la démocratie en Algérie en donnant la parole d'une façon très libre à tous ceux qui veulent l'apprendre. Nezmer ad d-nini d Ɛli Msili i isduklen Leqbayel akked Waɛraben ikkaten ɣef tugdut. Isker tagmat gar-asen. Isenfaren-agi ssakin-d aṭas Izzayriyen di lweqt-nni, kksen-asen tagut ɣef wallen. D annect-agi i yessawḍen Izzayriyen ad xedmen timesbaniyin di wamber n 1986 di Lezzayer Tamanaɣt, Wehran akked Qsenṭina. Timesbaniyin-agi ssegrant-d tinekriwin tiseṭṭafin n Ṭuber n 1988 di Lezzayer Tamanaɣt akked Wehran. Tadukli d tegmat i yesbedd Ɛli Msili mgal ddewla tamesbaṭlit n Lezzayer, ixelleṣ-itent s idammen-is. Ɛli Msili yettwanɣa di 7 yebrir n 1987 di Lpari. Aṭas n wid i s-iqqaren d taɣlist taserdasant i t-yenɣan. Ɛla ḥsab-nsen, nɣan-t imḍebbren xaṭer ihegga-d timlilit gar Ben Bella akked Ayt Ḥmed, akken daɣen ɣef umkan i yeṭṭef di tefsut Imaziɣen. Yiwen ubugaṭu afransis azzayri, amastan Ɛli Msili, yettwanɣa s terṣasin leɛca qrib n uxxam-is di Boulevard Saint-Michel di Lpari. Imeddukal-is sḍelmen imeẓla uffiren izzayriyen. Ɛli André Msili d yiwen wergaz ameqqran deg umezruy-nneɣ. Lameɛna ulac wi d-ittadren isem-is, yemḥa seg wallaɣen n lɣaci. D bab n lḥeqq, d argaz bu tissas, ṭul leɛmer-is ixdem s tfucal iɣlen di tili. Inuɣ ɣef izerfan isertanen d idelsanen, ibedd ɣef tugdut d tmagit. Imesbaṭliyen qebḍen ṛṛuḥ-is, am netta am aṭas imdanen wiyaḍ iqublen ddewla n Lezzayer s lkuraǧ. Di tizi n wass-a, Lezzayer xerben-as lumuṛ, tettnadi abrid ara taɣ. Iwakken ad d-taf abrid ara tt-issufɣen ar lxir, ur ilaq ara ad tettu irgazen imeqqranen inuɣen fell-as akked imusa imeqqranen n umezruy-ines, ladɣa wid icudden ar tlelli d lḥeqq. Nessaram kan tavidyut-agi terra-yas tajmilt i wergaz-agi ameqqran ur nettwassen. Akken daɣen, leqdic-agi d asmekti belli wigad i d-ittaǧǧan later deg umezruy, mačči kan d wid yettwassnen imi xeddmen ɛinani. Aṭas i ixedmen di tili, xas ǧǧan-d lǧerra tameqqrant, ur ttwabedren ara.